sinchina nai kana tako bukson hai na khani pai pai hajan te khulomong ro te jatana na tongthok hangrai jatana happy hangrai ta inke bahai ke hangrai rok palai laika tuma tuma rok klai laika hangrai o patron kisa comment klai sabai di inke ang to bahai ne palai ani na hangrai ni ase video rok klai mali ang kisa misa klai na ramon dong don thani o kisa share klai nai hai hita inke hangrai ke na juda juda ter hai ya te juda ate robong ke na amo matai khunulai mani tongthok mani amtai rok bangkubu hangrai ke na amo hai जों kahakrang kep ma palai mani wong kito khusina inke bai bai sangke amo hai jani ja bama pharok thwijak mani tako khok thwijak mani inke bekreng rong sangti to roi inke haine asai kai inke joto jana waisa ma thwilai na ma thwilai hofano haba sogui ma tongya jora kwbang ma tongya keno jora kisao kamajak mani boni dokhono juda inke je tongmani tongoi thangha hamo hai boyas kwbang khe thwui mani bothaini dokhono juda inke amo je kwpalo klai nai bosi samanai inke jesu poknai hofano pokmaya nang kwpalo klaijak inke hangrai phaila ha inke nang bono muita je kepas manai tini hai salo angbo ani amano hake amo bekreng maroi mani ani baba no hake bekreng maroi mani haiti jaga maroi mani amta hairok je pan phaio ta joto jana waisa ma bugilai tomake sekangkuk ma buginai tongo ulokuk ma buginai tongo amo haita ani bangina hangrai inke joto ni bangai khusini teria ani mote hai ingjagata inke angte asuk ang kogrok kwbang samanya je kisa misa video klai mani dongno kisa phunuk sinai inke kwrwngwi nai tongbai ni tini video no yapon simpai thugra ano logi rok ang bai baksak mai rong songjak sare ang muthai khaini hinta rong khe awalai chongai ro hata ang je sajak mahai ha awalai tothaya khe awam thai kothoma rong khe na sa thothok yang kemo angke awalai ojo babu thai ojo jong sinai ta sujaya kote sa kosong tongalang ta ke jara suina sa awalai sui te pelai ha keri bai hoi awam thai ruk tong ha hokuni si awam thai rok ke snuk jakliya mus monai ha kate ske tiklai mane ha awam ke awam bel serjak awam thai ni lage o awam bel serjak ta awam thai tete bisa tete ke sa thong kotong ke sa thong yang thok yang ta bisa tete am ha bisa terang ke